Hola amigos, aquí estamos en el bote. Ha comenzado a llover, ha empezado a llover. Ya después que hemos hecho el recorrido por las islas de los famosos, estamos cerca de lo que es el muelle de aquí de las islas. Este es el puerto, ¿sí? Es un puerto, el puerto de aquí de las islas, el puerto de Miami. Estamos en Miami, en las islas. Hay mucha brisa. Había un solo